Комилӧн юркарын водзӧ кыпӧдӧны йиысь кар. Кыдзи таво мичмӧдасны Сыктывкарлысь медшӧр изэрдсӧ да мыйла оз сувтӧдны Кӧдзыд пӧльӧс, тӧдмаліс миян снимайтан котыр. Мастеръяслӧн ни ӧти прӧст здук: абу йиысь кар сдайтны колӧ вежон мысти нин. А ӧні тыр ӧдӧн лӧсьӧдӧны драконлысь мыгӧр. Тавося Войпӧль кутас торъявны воддзаясысь. Сійӧс пасьтӧдасны национальнӧй костюмӧ. Новогодний городок оформлен по обновленной концепции. Называется она «Новогодние забавы». Йиысь кар таво лоас выль сикаса, шусьӧ «Выль вося забаваяс». Каток вештім, Ленинлы памятник дорын лӧсьӧдім, мед йӧзлы интереснӧйджык вӧлі, мед конькиӧн исласисны аллеяясӧд. Каток лӧсьӧдӧм вылӧ кадыс таво унджык муніс. Йизьӧдігӧн сувтлісны чорыд кӧдзыдъяс. Техника эз кӧсйы уджавны, век жугавліс, а сэсся шондӧдіс, йи кубъяс сьӧкыд лои пилитны. Зима начиналась теплой, лед плохо нарастал. Шондӧдіс, и йиыс эз кут шедны. Мый вӧлі, пилитім, а содтӧдыс эз йизьы. Быдлаысь корсим, кымын сюрис, сыысь и вӧчам йи кар. Лӧсьӧдасны и пуысь мыгӧръяс да исласянінъяс. А кар сылӧмысь повны оз ков, кӧть и уличын талун 0 градус, войнас век жӧ кӧдздӧдлӧ. Здесь есть переход через ноль в плюс. Температураыс 0, а пара лун мысти минус нин. Та вӧсна ми ог полӧй, мый вошас ставыс и колям ми йиа картӧг. Площадь шӧрын сулалӧ пашкыр коз 24 метра кузьта. Вайисны выль вося гӧсьтъяс Час сиктысь. Коли сӧмын югзьӧдны коз, и йиа кар лоас дась паныдавны ставнысӧ.